I claim you as my choice. Be still and know I am here. I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am strength for all the despairing. Healing for the ones who dwell in shame. All the blind will see, the lame will all run free, and all will know my name. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace the world cannot give. I will call your name, embracing all your pain. Stand up now, walk and live. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you Mayap a benging sisilim pu kekayu ngan, atyu tana king ka-11 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Jing at Meyi Manalo and family, Doctor Oliver at Joanne Lichel Aguilar, king karelang 8th wedding anniversary, Bong at Doti Lacson, king karelang wedding anniversary. Para king kapasalamatan king aldo ning karelang kebaitan, Mai Manalo, king kayang 58th birthday, Dennis Capulong, Aida Ocampo, Marlona Atienza, Tina Ocampo Escaraga, Reynerio Evaristo, Gina Degollado. Para karing karelang personal a kayadwanan, Carlos Robert Galang, Phil at Janet Castro and family. Para king malagwang kapaldanan da ri Remy Arceo, Baby Glornita Ganya, Marco Sumido, Maxine Caballa, Augusto Esguerra, Sonia Di Marucut de la Cruz, Marie Kate at Macaria Kathleen de la Cruz, Ernesto Godoy Silva, Temi Bande, at ding eganaganang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Pakiabe tala naman pu para king alang anggang kapaynawan ding kapatad a meyangu na bie, Lolita Gueco, Ermelio Torato, Alfonso Kalawag, Lita at Antonio Ponio, Sister Rebecca Maglalang OSB, Rita Febes Cervantes, Teresita de Jesus Danting, Victoria Supan, Felix Candelaria, Celi Ocampo, Arturo Vitug, Aurora Tecson, Maria Teresa Morales, Ruben Lacson Jr., Teresita Capis, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu ngeni at makiabeng ikanta ing dalit a pamuklat. O pusung mal, o pusung nuan, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu ku, anti ing pusu mu. Pusu nang Jesus, pusung mapagmulus, ding iran mu sana ing kekeng aus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kekatang misa, idaun taya bilang tanda ning kekatamung lugud keng Dios. Kekatang pamamie sarili, tanda ning lugud tamu king kaparang tau. Ing kekatamung aldo-aldo sakripisyu, tanda na mu naman ning kekatamung lugud king balang metung. Pero neng kaing kekatang lugud pwedeng gagawan tamu, siguru banta uling tau tamu naman mangailangan makilala, mayakit, mapansin. Gagawan tayang paralan ing lugud tamu king pamangailangan tamu namang mayakit. Dapot iti e makabage king taung lulugud. Kapatad, karing panaun dinapat tang mayap, dapot pepakit tamu mu kareng aliwa o maging palabas ing kekatamung pamangadi at kabanalan. Mangya tamung kapatawaran king Dios, bang lalu nang palalaman, gawan dalise, at mas natural ing kekatamung lugud king Dios at kaparang tau. karing panaun migkasala tamu. Itang ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu pu. Ganakan tala pu ring kekatamung intensyon. Detang pepapanalangin kekatamu. Detang pengakuanan tang ipangadi. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, dungawan mi ing kekang balayan king oras ning karelang pamangailangan, uling ikang bukud pagmulan ning kapayapan. Ipagkalub mu sana kekami ing dignidad a mibubuklud karing maluka king espiritu, at ipakit mu kekami ing degulan ning kayausan sumuyu, ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo a midaun king bie na king pamanyuyu karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru da ring Ari. Maglakad la kanitang ibat Gilgal di Elias at i Eliseo. Inyang dinatang ing oras a inukyat na ne banua ning Ginu i Elias king kapamilatan ning alisus. Kaybat na nita, nganang Elias kang Eliseo, "Malakwan na ka keti, uling utusan na kang taglus ning Ginu king Jordan." Pekibat nang Eliseo, "Bala na mabie na ning Ginu, e ka malyaring lakwan kabang mabie ka." Uli na niti, miyabe lang minta king Jordan, at ding 50 karing propeta, tikian da la king Jordan. Tinuknang la ri Elias at Eliseo king lele ning Jordan. Makarayu lang bagya karing 50 propeta. Likas neng Elias ing keyang balabal at tiklip pabilug. Kaybat pispas ne king danum. Mepit na king misusumangid ding danum at dinalakit la ilang adua king malanging gabun. Kadalakit da, nganang Elias kang Eliseo, "Sabian mu na kanaku nung nanu ing asaup ku keka bayu ku mayakwa." Pekibat nang Eliseo, "Amana ku sana ing aduang dake na ning kekang upaya." Nganang Elias, "Mabayat ing kekang aduan, dapot kabud akit mu na kung mayakwa. Ing aduan mu mapalyari, nung ali, e mu tatanggapan ing aduan mu." Kabang lalakad la at mipagsalita, ating karwaing api at kabayung api at kabud na linto at pikawani na la ilang adua. Inukyat ne banua ning alisus i Elias. Ikit nang Eliseo ing mipalyari at nganang kinulisak, "Tatang, tatang ko, ding karwae at ding pakasake kabayu ning Israel." At manibat kanita, e na ne ikit i Elias. Uli na ning kalungkutan, ginabak neng Eliseo ing imala na at mipidua ya. Kaybat, dimput neng melaglag a balabal nang Elias, mibalik ya at tinalakad lele ning pangpang ning ilug ning Jordan. Pispas ne ing danum king balabal nang Elias, at agna nang sinabi, "Nukarin ya ing Ginu, ing Dios nang Elias?" Pasibayu neng pispas ing danum, at mepitna king misusumangid ing danum, at dinalakit ya king kangatba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat, bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. O Ginu, ing kayapan mu ala nang kapara. Makasadya para karing ating takut keka. Ding sabla balu ra ing kekang ganaka a kekang pagkalub karetang manalig keka. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ika ing kakambil karela, bang milaut la karing intriga ra. Tatarian mu la king ligtas a karinan, king e ra nadasnan ding taung mapanyira. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Luguran ye ing Ginu, ikong sablang pinili na, ding tapat keya ingatan na la. Dapot detang mapaglualu, ikit na lang paparusan. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Itamu ngan pu. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing mata ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, ingatan yu ing e yu pagparangalan arapan da ning balen nung mang dapat kayung mayap para makapanaus pansin kekayu karing tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan a ablas ibat king Ibpa yung atsu banua. Nya nung maglimus kayu king metung a taung pakakalulu, e yu gagawan maragul a bage iti. Makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti ban tanggap lang kapurian karing tau. Sabian ku kekayu, tinggap da na keti pa king karelang ablas. Dapot nung maglimus kayu, daptan yu itang agyang ing matalik yung diling kakaluguran e na abalu na malating makalihim. Ing Ibpa yung manakit kekayu, daraptan yung makalihim, ablasan na kayu. At nung manalangin na ko man, e yu la abusan ding hipokritang maburing tatalakad manalangin king sinagoga, karing suluk da ring dalan, ban akit da la ring sablang tau. Sabian ku kekayu, tinggap da na ing ablas da. Dapot nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa, nga e ra akakit. Ing kekong Ibpa a manakit king sablang daraptan yu a makalihim, ya ing mablas kekayu. Neng mag-ayunu kayu, e na ko maslam a lupang kawangis da ring hipokrita. Lalakad lang lupang danuman, ba dang abalu ding sablang tau king mag-ayunu la pin. Ing katutuan, sabian ku kekayu, tinggap da na keti ing karelang ablas. Neng mag-ayunu kayu pin, manimu kayu at manyukleng miyamasamas, kanita e da man abalu ding aliwa king ikayu mag-ayunu kayu, bukud mu king Ibpa yung atsu banua a makibalu. Ating bayung manakit king daraptan yu, makalihim, ya ing mablas kekayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a sisilim pu, Among. Kanita pung 1975, ating mikapatad magkanta la, Bellamy Brothers. Atin lang kanta ngana, "Let Your Love Flow." Paburen mung magus ing lugud mu. Balu yu pu itang kanta ta? Let your love flow like a mountain stream. Let your love grow like the smallest of dreams. Let your love show, and all you know what I mean. It's the season. Let your love fly like a bird on the wing, and let your love bind you to all living things. Just let your love shine, and you know what I mean. It's the season. Nung lulugud ka, paburen mung magus. Natural. Apansin ye pu ing sibol, potang mamagus ya ing sibol, like a mountain spring. Ating manakit, alang manakit, ating tau, alang tau, ating magretrato, alang magretrato, ating turista, alang turista. The mountain spring would only show itself naturally. Let your love flow. Makanyan siguru ing amanwa ning Dios kekatamu. Let it flow naturally from the real source, ing tune pagmulan. Actually, they did not have to know. E naman gang bage dapat dang abalu deng tau. Ing ku pin babasan, there are things that you can keep on secret. Anu karakal sinabi da, kekang planu, kekang finances, and so on. Pero, neng kaisipan tamu, when you keep secrets, balamu tambing marok. When you keep, and when you do not, sorry, when you do not want others to know about it, usually we think on the negative side. Maybe it is about our sins, about our blunders, our weakness, and about negative things about us. O reta siguru deng dapat tang sasalikot. Pero magtaka ku, i Kristo keni ali. Bale mu naman ing dapat tamu. Pero siguru let us not be literally taking it as salasalikut kang sasaup, salasalikut kang mangadi, o salasalikut kang magayunu. In practical terms, even Jesus prayed before his disciples. Do you remember his prayer at Gethsemane? Menuki ya pa, tinturan ya mu pin. Do you remember his prayer at Mount Tabor when he was transfigured? He was praying there. He was assumed and consumed, sorry, he was consumed by his prayer. Na ikit deng kayabe na i Moses at i Elijah. King mumunang pamasa, i Elijah, when he died with the chariots of fire. Pero those are the greatest figures of the Old Testament. And he was one with them. He was in prayer. And it was not in secret. He was with close friends. Pota naman sasaup tamu. Sometimes, sasaup tamu, mamie ta relief. E ta na pagparangalan kabit pa keng Facebook, memie tamu, sinaup tamu, o ren dintan tang pera, o ren binye ta, ali. Gawan at gawan tamu. Ating makalawe, alang makalawe, balu da, e da balu, alang retrato, ating retrato, we continue to do it naturally. Mangyad ku pung dispensa kareng asopan tamu. Neng kai magretratu ke pung malagad a malagad. Kasi pu marine ke kareng memie. I just want to do what they call documentation. Neng kai da ko man pu papakit lupa, pota nang daduang da nya keng gamat. Because that's maybe part of organization requirements. Pero more naturally, potang malugud ya ing tau, you don't have to always brag about it. Of course, social affirmation is something very basic. Kailangan tamu namang ating pamangailangan makilala. There's that need, the natural need to be seen, to be noticed, to be liked, to be visible, to be audible, tang daramdaman da kang masalese. Antimo keng misang iti, pisabian, makananu masalese ing kekatang sound system, pung masalese ing kekatang, akakit yu pung masalese keng misa. We have to be visible and audible, to be seen and to be heard clearly. Gagawan tayu ini out of our need to pray together. as a sacrament, an expression of our faith. But beyond that, there are social affirmations that sometimes we hunger personally. Maybe we need them, or we basically are social beings. Recognition and acceptance is basic to us. Agaganaka ya pu itang magaral tamu, itang ausan da keng psychology, itang basic Maslow hierarchy of needs. Lima la pung level deta. Anggang mitas ka ketang pekamatas, balamu triangle ya. Basic need tamu, itang physiological, kailangan kang mangan, kailangan kang matudtud, kailangan kang painawa. Itang kadwa naman, kailangan mung sense of security. Agyan mabsi ka, patudtud, potang balu mu, ing pasbul mu, makabuklat ya, o kaya ating bisang manako king bale yu, o you're not defended. Itang katlu, yapin ita, need for belongingness, to be accepted, to be with others, to be with the community. Kailangan ya pu ita. To share your meals, abe-abe tang mamangan, abe-abe tang mangadi. That's something very human. And then katlu, itang affirmation. We need to be affirmed, to know what we're doing is right in a positive way. And ultimately, itang pekababo yata, ing magkamali, ita pung ausan dang self-actualization. Potang atyu na ka karin, agyu mu nang sakripisyu rin keng lalam, ada. Pwede kang e pa mamangan, ban la mangan deng anak mu. Pwede kang lumual ing tatang ening, agyang ating COVID, makipag-obra ya, taya na ing sarili na, bang yang ating auli kareng anak na. In a natural way, we see we can go even beyond Maslow and his hierarchy, and even beyond social affirmation and social needs to be recognized. Pwede da kong denan alimbawa, anak a natural kekayu ini, e ta na dapat pisabian. E ta man pisabian, e ta man paretratu. A woman working for her children every day. Potang mamipi ma, papaula taya pang mamipi? Potang paglutu na katang aldo-aldo, nya mebie tang makanyan, e ta dinanu. O kaya reng tatang, mag-obra keng construction site, mipapawas, makaukyat ketang babo, makataya bie, paretratu la karet, papayalata la, o retang pengari tamung atyu abroad, deng anak yung mag-obra abroad, para kekatamu. Paretratu la aldo-aldo, potang mag-obra la keng construction, mag-obra la keng ospital, o maglinis lang bale, o mag-obra la kareng restaurant o factory. Ali man. Or a grandfather, di kung kilala keti king Sapang Batu. Kanitang ating klase, atad no reng apu na keng eskwela. Kaybat panayan na la reng apu na. Paparetratu ya kabang atad no reng anak na, papayalata ya, e da bang balu deng aliwa. But this is an everyday reality that we do. O kaya retang anak kekatamu, detang makapag-obra nang anak ampong apu, magdala lang sweldu, sopan do ri mada, potang mumuli la ma, panyaring abias. Lola, panyaring panulu. Do you think this is something documented? Ali man. You know why? Because it's love. It flows naturally. It does not even need to be bragged or even recognized or even celebrated with Facebook and pictures and a lot of things that we have now. Makalungkut if we only do it potang karakal ku like. No. You can do it even without that. Without people recognizing you. Like this natural thing of love. I believe the examples of Jesus in the gospel, praying, almsgiving, and sacrifice or fasting, these are acts of love. Deti dapat lang lugud. Ing pamamie kareng mangailangan, ing pamagsakripisyu, pamagayunu, at mu naman ing pamaglugud at panalangin king Dios. Deti dapat lang lugud. At nung dapat lang lugud deti, manibatan la keng tune panibatan na mismu ning lugud, ing Dios. The real source of that flow, ing panibatan ning tune sibul. Len yu man deng darapat mayap. Len tamu ing expression tamu when we say, kunyari mu pu, ginawa kang mayap. Kaybat pasalamat ya keka ing tau. Nanu ing pakibat tamu? What will be your response when people say, "Salamat pu, karagul ding saup binie mu kekami, ma, karagul mung saup, Nanu pu ing pakibat mung sinaup nung laus ka lub? Sabian mu, alang nanu pa man. Alang nanu pa man. Keng Tagalog, walang anuman. Spanish, de nada. It's nothing, ala. Kareng Amerikano, no big deal. Alang maragul a pisasabian. Maybe that is the real joy of a person giving. It's not in the recognition. It's not in the affirmation from the outside or from recognition from other institutions or people. You do it because it is a natural flow from your goodness. Gagawa kang mayap, uling natural kekatamu, uling anak na kata ning Dios. We are from God. We are God's love incarnate. Ing lugud ning Dios atyu keka, atyu kanaku. Anya pin pu kanita, tigwa tang dimdam tang ARK. Balu ye pu itang ARK? ARK. ARK. When you do the ARK, it's like the gospel today. Buring sabi-sabi ning ARK, A, acts of random kindness. Potang gagawa kang mayap a natural mu, e man maka-schedule, e man maka-budget, e man pisasadyan. Ikit meng magmuat maragul a bag ing matua, binili mu ing dadala mu, sinopan meng memitbit. Ikit meng anak, lilipat ya keng dalan, yan dili na, tinipa ka keng saken, tinipa me, linipat me pa ing anak for safety. In many different ways, we don't need affirmation for that. We are more matured when we can do things as natural as the flow of a mountain spring and the fly of the bird that is so natural. With or without recognition, we continue doing it anyway. Let it flow naturally from the real source. For the real anchor, the real source of almsgiving, fasting, and sacrifice is our intimate relationship with our loving God. Itamu pung malugud, ikayu pung pengaring malugud, ikong miasawang mikalugud, ikong anak at apung malugud kareng kekayung matua. Iti pu ing kekatang mayap a balita. E taman papapansin. E taman manyad recognition. Oy, e da ku man pinsinan, e de man binasa ing lagyu ku, memie ku. E man mi-announce, e man mi-announce ing lagyu ku, meg-donate ku. If it is really natural, you don't even have to ask for that. Because when a person is matured enough in his Christian life, then itang mismung pamandapat mung mayap, ya ning kasuelu mu ita, period. Ita mung linugud ka, ita mung sinaup ka, ita mung menalangin ka, in itself is the reward. In itself is the source of joy. In itself is a source of fulfillment as an experience. Buri ke pung pasibayuan itang kanta. Pero e ku ne pu kakanta ne. Sabi na pu, "Just let your love flow like a mountain spring. Let your love grow like the smallest of dreams. And let your love show." And you know what I mean. It's the season. And let your love flow like a bird on the wing. And let your love bind to all living things. And let your love shine. And you know what I mean. It's the season. Iti pu ing mayap a balita kekatamu. Lugud tamu antimong makananu ing agus ning lugud ning Dios kekatamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Abe-abe tala pung idaun ding kekatang panalangin king arapan ning Dios a malugud kekatamu. At king balang panalangin nga ta pung makibat, Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang anak ning Dios a mebinyag king lagyu ning Santisima Trinidad, manatili la sanang tapat tutupad king batas nang Kristo at mikakamalayan king alang kupas nang pangayatyu ning Santisima Trinidad, kapamilatan ning grasyang makapagbanal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing intensyon ning kekatang pakamalan a Papa, ing makaigpa nang kapigaganakan karing kalulu tang kapatad, maging personal tala sanang kapigaganakan karing sablang aldo ning bie tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang padre de pamilya, kambe ning masapsap a lugud, itanam da sa karing sabla rang anak ing lugud king Dios, a nung kenu ila ring pekakatawan na para karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kekatang ngang makatipun keti, ilele ta pa mu ing kekatang letian at ketasan, mabiasa tamung mikakalugud at maging ganap a komunidad ning lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Para king kapasalamatan ning pamilya nang Jing at May Manalo, para king kapasalamatan king wedding anniversary nang Doktor Oliver and Joanne Lines Aguilar, para king wedding anniversary nang Bong at Doti Lacson, para king kapasalamatan king kebaitan nang May Manalo, Aida Ocampo, Tina Ocampo Escarga, Dina Delogaldo, Dennis Capulong, Marlona Atienza, at Reiniero Evaristo. Para king personal nang kayaduanan, Carlos Robert Galang, Phil, Janet Castro and family, Vic and Del David. Para king maladua nang kapaldanan, Remy Arceo, Baby Glornita Gania, Marco Somido, Mary Kate and Macaria Kathleen de la Cruz, Maxine Caballa, Augusto Esguerra, Sonia de Marucut de la Cruz, Ernesto Silva at Temi Banda. Para king alang anggang kapaynawan ding kaluguran tang meangu na bie, Lolita Gueco, Esmelo Toranto, Alfonso Calawag, Lita and Antonio Ponio, Sister Rebecca Maglalang, Rita Febes Cervantes, Teresita de Jesus Danting, Victoria Supan, Felix Candelaria, Celi Ocampo, Arturo Vitug, Aurora Tecson, Maria Teresa Morales, Teresita Capis, at Ruben Lacson. O Ibpa ming atsu banua, uling Ibpa ka, bibili mu ing sabla king kapanaligan keka. Kapamilatan ning kekang Banal Espiritu, alilan mu sana ring mangasias ming pusu king pusu ning pakamalan mung Anak a mete para kekami, a manaya kekami king kekaming pamikasala. Ban ayatad mu kami ganap king kapamisanan ning lugud, a nung nu mu ke aturung mabibie keka, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling ing keyang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, bie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ipitangan kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu sana reting kekaming ain. Ing pamanyamba ning balang metung keti, magdala sanang kaligtasan para karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. At pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pamanyubling mebie, at king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang ning metung a kaligayan. A uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang malugud a susuyu, magobra, at tahimik mibibie king karelang sarili, king lugud at kasuyuan keka, at king kekang Santa Iglesia, king kekaming parokya, keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, karing panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Mapayapa pu tamung pasyag ing kapayapan king balang metung kekatamu. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan. ku kapilan man, e ku kakisanan uling sabla ke ya manibatan. Papagpainawa na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin na ku tatarian, ya ing pastor ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastor ku, yang mangapnu king kakulangan ku kapilan man, e ku kakisanan uling sabla ke ya manibatan. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangu bie at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para karing sablang tau a miyatasan, ban panigaralan ing penibatan na niting virus. Gawang masampat a paralan, ban at iwasan ing pamipakalat na niti, ampong makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan ampong gamat da ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit. King mipnung lugud, kaingatan, ampong gelingan, makanyan mu naman karing sablang manigobra, ban makapanintun masampat a kalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan pauli na niting virus, mananu na sanang milunasan la, ban manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipaglualu mu ing kalam mu para king ikakayap da ring sabla, ampong makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti yang aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tarian mu sana king Eukaristiyang pigkalub mu kekami, reting kekaming kaisipan at pangimut. Antabayanan na ke sanang itaguyud ning kekang Banal Espiritu, king turu at pamanaral mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung kaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne. Ume yung paburen magus natural ing kekong lugud. Salamat king Dios. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu